Салом, айз достам, сіз білен дәді. Бүгін бізі сіз білен, Markets Broker-дан регистрациядан ва верификациядан өтамыз. Есізді басан, бұ видеоны көріп өткеніңізді, мысал үшін сіз телефон демес, компьютерді көріп өсіз дейлі, сізі экраніңізді маму QR-код шықты, дұры ма? Оша, экранге телефоніңіз юнелтірасты, QR-кодды сканерлейсіз. Шында, маша, регистрацион бөлімге тоғырдан-тоғыра өткізады, маша, QR-код. Агер ма бұды, айнан телефонды бұ сез қолізді компьютер болмаса, еңізді сканерләшін көнеті болмаса, оды қылып етеді. Деген бұсы. Ола сізді видеоны пасыға ұшасыз. Видеоны пасыда тапсифті бізі Markets-ны маша регистрацион бөлімге өткіза деген линкні қолдырген ма. Хулес, икелесінен біттасы. Қайсы бірі қолай бұлы деген бұсы, ұшаны ішлетесіз. Хозы бұсы регистрацияге кіршамызы. Хозыр бізі сіз білен, Markets брокердан рүйхаттан өтамызы. Бұны қалеш жүдейім осын. Бұны үшін бізге бізаны ісмымыз, бізаны фамилиямыз, бізаны email почтамызы, ва бізаны телефон номерімізі кере болады. Бұны үшін бірінші имя деген жөйге бізі ісмымызан езамызы, фамилия деген жөйге фамилиямызан езамызы, почтеге өзімізан почтамызаны кіргізамызы. Так, енді бізі телефон номерімізден кіртішіміз керей. Қайсы дәулеттен лігімізге бауылық бұнарсы. Бізі қозырымыз өлі үшін Өзбекистанды бұсыз. Уге чән шуасызды. Өзбекистан топып. Беті өзі көдіне өзі плюс 998 қоғанын өзіз өзасыз. Әсізді бұсын қозы қолыздегі телефон айна ішіліп түрген телефон болыш керей. Чүнкі брокер сізге SMS жөнетеді. О SMS-ы брокерге тастықлашыз керей. Құлас халы кейін видеоны дауымыды күшім өлесі дымады өткені. Қозыр айна қыздан керей болады ген нәрсесі. Бұ қолыздегі телефон болыш керей. Әсімімз, фамилиямыз, имайлымызан еоздік, телефонымызан еоздік. Енді бізі де открыт шот деген кнопканы босыш қолады. Так, бізаны күтіп отырды брокер. Поздравляем, ваш счет открыт дұватты. Логин и пароль высланы на почту дұватты. Тәбриклейм, сіздің сөбіз өчілді дұватты. Бұл логин ва пароль қозы сізді почтезге жөнәтілді дұватты. Хоп, қозыр чәлі, нама дұваткен дәлін босамыз. Специальное предложение, повышенный бонус, плюс 15%, плюс 3 уровень кэшбэка. Бұл мұқчы, енді бірінші сізге 15% бонус беріледі дөтті, ва үшінші орын кэшбэк сөбіда сізге қошымша бонусланы тақтым қоты қолес, оды қырбетті деген бұсы. Предложение разовое и действительно только в течение следующих 48 часов дөтті. Қолес, бұл нәрсі сізге 48 сағат, 15% ли бонус сізге 48 сағат ішіде амал қылады дөтті. Агер 48 сағат ішіде регистрация, верификациядан толық өтті деген бұсыз, қамасыны олшыз мүмкін. Далее на босамзе. Для пополнения вам необходимо подтвердить email, телефон, паспорт. Демем бізді email тастықлашымыз, телефон номерімізден тастықлашымыз, ва паспортымызден тастықлашымызы керек болады. Бірінші орынды, далее на босамыз. Мы уже выслали письмо для подтверждения дота, бізді уже сізге тастықлашы чуң хатты жөнеткемізді дота. Вам осталось только зайти в почту и перейти по ссылке из письма дота. Перейти в личный кабинет ки босамыз. Оз бізді верификация email по ссылке письме дота. Келім почтеку отамыз. Бірінші хатты бізді білен сұрашуатты. Бұл логин, пароль, ва шынге ұшыген нәрселен қамасының бәқа жөнетіпті. Бұл бізді қысобымызаны логин паролі. Айнан личный кабинет ке кірадыген логин паролі ма. Шынге адаштырмей бұ нәрсаны. Так, ұрқай қайтамыз. Икінші СМС-ке кірамызы. Екіншісі СМС-ті бі машу подтвердить деген кнопканы болшымызы керек болады. Бірінсі ем күріп көрамызы. Поздравляем дұватты, сізі сөйтшен логин білен паролиз болады. Оша логин білен пароль, қозы бізі сіз білен өткен машы кабинет бору, айнан оша кабинетті пароль білен логині болады. Шын үшін бұл нәрсен юқатмей, обязательно езіп қойын. Бізге қозы бұл керек емес, бізге айнан ортадегі хабары керек. Бұл хабарды айнан машу хатыды бізі подтвердить кнопкасын босамызы. Болды, Markets бізаны почтамызаны тастықлады. Бұны көріш үшін обновить қырамызы. Бізаны email подтвержден дұлады. Өзбекше өткізелі. Так, выбрай другой язык. Так, email тастықланды дұлады. Рүйхаттан өтіш түгелінді. Бізге телефонны тастықлаш керек. Телефонны тастықлаймызы. Телефон номерімізі өзімізаны ке бөліш керек дегенім асоси сабабы маңшы. Чүнкі қозыр, отправить код боссам, ашу бізге регистрация код кен пайтымызы да езген телефон номерімізге SMS келеді. Ош SMS қозы бізге брокерге жөнетшімізге керек. Отправить код боссамыз. Так, код келді. Бір секунд. Отправить. Окей. Болды. Номер телефоны подтвержден дұватты. Так, шақсымызан тастықлайшы деген бөлімшасыге келді.
телефоном за домич так ли вход ты брокер бы захозер и кто усоли бор мы солчим телефон да таст хлящим за муку я бы мы сам агер компьютером за на веб камера соуса компьютер да таст хлящим за муку агер йо компьютером веб камера со йо дидинг мы сиз хаволя на олин дот мы солчим кире озер мы бы и кинчик смены курили компьютером за да мы солчим веб камера со бор дили худжат на олдак смена суратки олин дот камера худжатки харателиган лиге еще он хосел колин дот ялта рох ва киоткен йорулидан saqlanin deydi. Hujjatning barcha qirralarini ko'rinadiganligiga ishonch hosil qiling deydi. Barcha muhim ma'lumotlar aniq ko'rinadigan va o'qilishi mumkinligiga ishonch hosil qiling deydi. Xullas, oddiy qilib aytadigan bo'lsak, rasmda ichidagi yaltirab qolmasligi kerak, to'rtta qirras ko'rinishi kerak rasmda, aynan pasportingiz to'rtta qirrasi ichidagi rasmingiz har bitta ma'lumot aniq o'qilishi imkoniyati bo'lishi kerak. Shuning uchun mana shu har bittasini sizga aniq qilib yozib qo'ygan. Okay, tushunarlini bosishingiz mumkin. Сделайте фото лицевой стороны вот так, hujjatni old qismini suratga oling deyapti. Suratga oling degan knopkasini bosasiz. Agar sizda kamera ishlamayapti deyapti. Buning uchun agar mobilda sizda ham blokirovka turgan bo'lsa, mana bu knopkani bosasiz va da предоставлять икинсин босас типа дигисин бос поясызды пасыда он сауэл үшін хозыр камераге доступ ехко сайтке расымге олыши ва камераге доступ очи берас ке ёбку сезам боляды сізге ішін арса қымейді бұл готованы босасызды болды расымге оласы бізге бұсы башқача усулы кере боляды бізге хозы телефондеге усулы получить ссылку на босамызы хавсыз хаволаны олин дуат телефонизды хаволадан нусха олин ва очин йоки QR-кодны сканерлен дуатты Бізге қазір QR-кодын сканерлеш, по-моему, удобны ро бұсы кере. Камераны йоқасыз, камераны QR-кодге юналтырасыз, камераны озы чумвалышы кере. Құлес, агер QR-код бұмейдеген бұсы, ман бұ сылқаны олып, бізі телефонымызге жөнелшімізі кере болады. Мысал үшін телефонымызге Telegram-дан жөнелшімізі мүмкін, екі бұмысан башқа хавола орқалы жөнелшімізі мүмкін болады. Так, бзохоза, сделайте фото лицевой стороны документа. Вот, окей, понятно, на босамзы. БТСС, сделайте фото на босамзы. Разрешить кнопка на босамз. Бзина сури, брокер. Узи текстер кури, мои хоз, джуна, чизна, олден, текстер кури, индида, фото, айна, маша, джуна, чизна, олден, оваткен. Оген расымыз полностью оқсы болады ген, ялтыру жойы көрініп қомаген мәді отты. Да, подтверждаймын болсасызды, жүнатас брокерге. Худжатлар юборылды ді отты. Тастықылаш одеті бірнеше дақиқа дауым етады. Шыннан соң сіз қысобингізні тұлдырышыңгіз ва сауданы бошлашыз мүмкін ді отты. Яқшы рахматты болсамызы. Ва күтіп тұрамызы азгені, бір пас күтіп тұрамызы. Брокер бізге верификация пройдена дуат. Өзбече перевод қырады ең бұсы. Текшерудан өтті дуат. Құсобезіні молияләштіреш ва сауданы бошлен құлас. Верификациядан кейін беймолы плюзізі ташап, соқа қылышыз мүмкін дуатты. Крестика босамызы. Так, платежный метод не верифицирован. Біз амамынем туырлық бұшымызы кере. Ошанге отамызы, платежная система на бізі регистрациядан ва верификациядан отқышымызы кере. Платежная система. Өзбече перевод қырамызы. Картаны, суратыны, скриншотыны, сканерләш қабыл қылмейді. Шынге эсіздан шығармен, сканердан шығарыш тұғыры кемейді. Картаны айнан суратке олыш керек. Брокерді банк картамызаны рөйхаттан отқыз отқанымызы ді. Брокер бізге құйдекі тәләбләні қойады. Бұ біріншіден. Бірінші олтыча ва охырге төртті рағамы көрініш кере, ортадегі рағамыланы қоғызча білін еп қосесен болады. Албайты, ісмі фамилиез болыш кере, сізі картыз болыш кере, қошнезі, екі әкеукезі картасы білін ішілі өлмейсіз, есізді болсын, фағат өзізі картыз болсын. Кейін, дата, обязательно маңыз саналарыға әхімет берін. Карта қалы амалда болыш кере, срок түгемеген болыш кере. Картаны орқа тарафын оғырген пайтезді, худы олды да еп кен рақамларызды, орқа дейін худы шу қоғыз білін еопасыз, тепеді СВВ кодды еопасыз. Ва албатта қол қойып жөнелтісіз керек. Агар мобада ек қол қоймастан есіздан шығарып қойсыз, бекорге бір күн уақытыңыз кетеді. Мамынақа хаты келіші мүмкін. То есть сізге брокер сразу жөнелтеді. Біз сізді картезді қабыл қоламаймыз, чүнкі сізді картезді қол жоқ. То есть имза жоқ дейді. Шүнкі имза қойып, хатыларын қылмастан, уақытымыздан тежеп, бекорге бір күн жоғалтпастан етілген нәрсені қылың. Сіздан талап қылынатын нәрсе бұл рақамларды бекітіш, амал қылатын карта болуы керек, сіздің номыңызда болуы керек, орқадан жіберілген мәліметтерді жіберіп, имза қойып, брокерге жөнелтіңіз керек болады. Сіздан керек болатын нәрсе шу. Агар мобода брокердан сіз хата қылып жөнелтіп жіберген болсаңыз, мамо жоқ, өзбекше перевод қылайық бірінші.
Аризаны қайта юборашке отамзе. Мысалы үшін брокер сізге хато жонатхен бусейс, сізге хат жонатады. Айна қол қоймастан жонатхен бусейс, тулу усулан текшереш сору рад етілді. Илтимос картан тезкара томанадыгі расымны өз имзоингез білан қайта тікілейінді отты. Қайта мұрожат қалин деген кнопканы босасыз. Йоги бұмысам шақсы қозы кабинет тезге жонатады. Бұны ахамет бермейсіз. Айна повторна отправить. Йоги бұмысам өзбече перевод қалады деген бусей. Аризаны қайта юборин деген кнопкасын босамызы. Кейін маң бяққа ена маң бұл сарық тұрбөлшені болсамызды, бізі компьютерімізаны рабочий столге отамызды, ұша бізі тәріліп қойген расымы, ені қайтаттан жұнатамызды. Болды, үкілегенімізді кейін юбарыш түгімасыны болсамызды. Толу тізіміні рухаттан отқызыш, енді ені бір күн уақытымызаны олады. Шын үшін қат оқымыздан жұнашыға қаракет қылы. Бізге брокер виртуал банк карталарыны ішлетіш үшін ам имкон яраткен. Оны үшін сіз оны ам текшерудан отқазышыз керей болады. Асоси шарты банк картез, тұйсі виртуал банк картезді сізді ісімі фамилес, регистрациядегі ісімі фамилия білен бір қыл болшы керей. Брокер бұн арсаны жидді қариды. Дуа, яны біті қойдасы, охырге турта рақамы очық болыш керек. Бошы деген 12-тан еопсезен, охырге турта рақамы очық болыш керек. Виртуал картаны текшіріш, қойдасы машынақын болады. О, банк езге қырасыз, скриншот қырасыз, ва брокерге жүрнатасыз. Асосия қойдасын еттім, сын фамилиес қолады, охырге турта рақамы қолады. Болды. Так, бізі ғозыр. Тулуы тізіміні екі тарасымы жүрнатгенімізден кейін. Юборыш босамызы. Болды, брокерге бізі қама құжетлерінің жұнаттейік, бізі қозы банк картасының жұнаттейік. Бізіден брокер, рахмат, құжетлерінің көріп чықыш ұртыча бір үш күніні олады. Тастықылайш қолады қағыда электрон бойшты қабар номасыны олесізді отты. Болды, бізіден керек болады әрсі фақат күтіш қоватты. Әгер қамасы топа тоғыры чыққан болса, брокер қаман әрсі брокерді қонықтырсы. Болды, мамбетті құдды машынықа яшыл рәң білін бойылады. Әгер сізді мамынақы күлінен бұп тұрген бұсы, почтеге отасыз, брокер нымы болатканының қақыда сізге бар-бір қабар жөнітеді. Бұмысам, әгер ішінің қабар кемеген бұсы, суппортке елзішіз мүмкін. Бұны үшін сіз маше сұрау белгісінің болсасыз, ісімізді елзасыз, электрон почтез елзасызды, давам етіш деген кнопкасының болсасыз. Лишні марты брокері езіті қылыш керемаз, сізден фақат азгені сабыр керек болады. Ортача бір күн іш жүзгені білен, бар бір екі күн вақт берем брокерге. Онан кейін, әгер мобода қабар кемей қосы, енді ұша бойы көрсікенімде сұрауғы болсасыз. Ісіміз езасыз, электрон почтез езасыз, давам етші болсасызды. Сізі қызыстыр өткен соғыл. Айна, немеге мәні қалиям верификация қымады еледі, су күмастан, ұрышмастан, нормалі момыла қылып, соғыл бершіз мүмкін болады. Енді қыры деген вазифамызды, қозы көрсізді деген үшім, бұ сізге MetaTrader-ы, айна Amarkets MetaTrader-ыны скачайды қалып, үнге бізі қысобымызаны үлеймізді. Так, бірінші қыры деген үшіміз, дарговой платформыға отамыз, MetaTor-ы скачайды қарамыз, чүнкі ман бетті, очкен қысобымызды платформа деген жөйді, мана MetaTor деп өзіп қойген. Чүнкі үшім бізге MetaTor керек болады. Компьютерімізден операцион системасы Windows болғаны үшін бізі өзі скачайды Windows-ы болшымыз керек. Я болмасам, әгер телефонды ішіліп отырсаңыз, мамы QR-кодды сканер қылып, тордан-тора, маша платформаға өтшіз мүмкін болады. Так, короче, скачайды Windows-ы болсамыз, бізді скачайды бошланды. MetaTor скачайды қабылынды. Открыть. Запустить от имени администратора болсамызды, чтобы лишний марта проблемы болмасылығы үшін. Так, далее болсамыз. Болды, мамбетті готовы деген кнопкасы пайда болды. Поздравляем, мы ждем вас от торома. Готовы на босамыз. Бұны қозы тимі тұрамыз. Amarkets значогы на босамызы. Так, қозы чихаман арсан оптышап тұрамызы. Майлы бітесе қолы. Қозыр бізі, машу MetaTor-ге. Қозы MetaTor-ге ішінәрсі ұламаген. MetaTor қозы бізден қысобымыздан ұлашы күтіп тұрыпты. Бәтке бізі қозы ұзымыздан реал қысобымыздан ұлаймыз. Онан кейін қалы демо қысобы қанда ұлашыем көрсатымы. Бұны үшін, әмбетті паста нет связи деп өзіп тұрған көр. Ұшаны босамыз. Логин деген өз участығы босамызы. Бәтті логин, пароль сұрватты. Бұл қозыр беттегі логин пароль білен, личный кабинетізі логин паролін адаштырмын, екіті бошқан арса. Логин пароль қайттан олама, дады сіз, қозыр әсізді бұсы, почтеге отамыз, әсізді бұсы брокер үшті қат жонатуды бошыды, регистрациялық болғанымыздан кейін, бірінші қатыды бізге логин пароль жонаткен. Бізге керей ма бұл, логин пароль керей, сервер ва бошқан арсаларын темімізі, сервер реал,
ашурмаса эстахолдарам, чунки бу реал хсобумзана пароль логина. Демон холу курстама. Деми, озо логинна копировать храмас. Метатрейдерге отып ставите босамас. Энде пароля копировать храмас. Метатрейдерге отамас. Парольге ставите босамас. Так, бетебзе демо амаркис демо ко. Бетебзе де амаркис реал. Деми бзе машина амаркис реал ге отхышим за кири. Так, логин на босамс. Экранда график пайда булдама. Яни, мабетте уже мабу рахамля узгарши бошладама. Деми связь бор, хамаса джойда. Тепада харисис мана брюз 2 37. Паски утасис. Брюз 2 37. Кереса бархар. А маркетс реал. Энтас оркали, озер стандарт. Хархал овозда чихады, чиханаха оркш керемас, бу... Просто хабарки вот с брокер корп турганнан хурсан хархал хабарли келеди, хархал енгелли келеди. Так что бу овозлиги хам бермейс, кем органып кетас, коңып кетас буна хамасыга. Так, озыр хари, стандарт вазиятта соркыл эле сиз почтаны канакадыр тазалап ташадыз дейли, почтада эч канака хат жок. Мисалы үчүн азыр почтага өтөйлү, почта топ тоза дейли, почтада эч нерсе жок, входящий ва ошонго окшоган жерлерде эч нерсе жок дейли. Умма, шнарса йо делиде, вся почта, и шнарса йо. Нема халасас. Хаттан олема логин паролда, паника хмисас, хозамасас ге, кинги усолену корстама, хамасы джойда полада. Яна борш хаттан личный кабинет мазге утамас. Так, трейдинг диген джой мазге, май счета диген джойга утамас. Деми, бу бзана, реал хсобам зана, улащи корстама озу. Номер диген джойда, мабу номер улямас, копируйте босамас. Эмта торги утамас, мабетке... Ставите босамс. Энди бизге логин дан кейин пароль керек. Логин бизге машу хсоб рахамызан юзамыз. Кейнгесе бу пароль олып койшымызы керек бекка. Яна башкаттан личный кабинетке отамызды. Получить паролі босамыз. Ман бу паролі мда оптырып. Мда оптырып. Копировать хышымыз мүмкін. Йоке ман бу кнопканы босы копировать болады. Башкаттан на маркетке отамыз. Пароль деген жойге ставите босамызды. Демомыз реал бос қоямыз. Чүнкі біздің хсобымыз реал. Логинны босамыз. Болды. Специфически овозы чығады ұзы. Мәбетті уже сонлы югрышы бошлейді. Деме бізі уже хамасына тоғыр қылдейк. Тепада Амаркетс сізі хсоб рақамыз. Текшерасыз. Брюзеке 33-73. Орқай қайтамыз. Брюзеке 33-73. Реал шотты ұладейк. Энді бе малол. Реал шотты улегеннен кейін пополнить кнопкасын босып. Мысалы үшін виза карта, уз карты, юки хомо, шынге ошыген нәрселаны босып. Мәбетті 1 доллар қанчы болшыны көрсеткен. Лекен стандарт депозит 100 доллардан кем болмасы керек. То есть стартовый депозит 100 доллардан кем болмасы керек. Так, пополните босасыз. Енді маузы пополнить боса деген босам верификациядан өтейін дейді. Бұл тестовый личный кабинет бұген үшін. Пополнить кнопкасын босасыз, энді яда банк нама сорасы шыны бересіз, болды. Кейін, хамасы джойда болады. Демен, озыр реал шотты просто көрсаттым. Қанда қолып МТ-торге үләші, энді демо шоттым үләшімізі керек. Трейдинге босамыз. Мәбетті, май шитат джойге өтсей қозыр үләген шоттымыз аны көрамызы. Яны бұл трейдинг босамыз. Открыт демо шот. Ошаны босамыз. Мәбетті, бізі МТ-тор. Стандарт танлимзе, бета леверидж танлимзе, мы смотрим, что мин босан. А стартовый капитал. Давайте много рамзе. Бар миллион босан. Ноль олдстаторма. Открыть демо счет. Будет, мана, ваш логин. Мабы логин на рамз. Ваш пароль. Мабы пароль на рамзе. Копировать рамз. Это торги от рамз. Мабетяна логин деген кнопка с босамас. Логин деген джойге боя оген. Логинымызан қоямыз. Парольге пароль көшірамызды. Яны башқаттан пароль деген жөйге ставите босамызды. Мәмбетті серверге реаламыз. Демон танлимызды. Логин деген кнопкасын босамызды. Депады бізді 11-79-229. Орқы қайтамыз тіпшеріміз. 11-79-229. Болды. Бізаны демо шотымызы ұланды. Так, осы мәмбетті демоны босы деген босы, мәмбетті тарковылы көтсе, бізаны балансымыз мана 1 миллион доллар боп тұрыпты. Енді бұл демо долларлы, шынге өзізе типа миллионер сұпатыды. Құсо бізді миллион доллар борды еқіліп, сделкілені өтшіз мүмкін. Осы белгілі бөге. Мысал үшін сіз реалге отамансыз мамынеті босасыз. Кем арты босыз? Логин. Депан қарисіз мана. Амаркетс реал болды. Енді Амаркетс демоге отамансыз.
демоны кемарты босасыз, логины босасыз, типа демоны амаркет демо ботты. Хамас оды, хамас чунарли деп умид қаламан. Эсләде отаман, экраныңыздагы QR код сезгә турыдан-туры мәшәү брокер регистрация бүлмәгә обытады. Әгәр сез QR кодны сканерлашә белмәсез яки ноклы булса сезгә видеоны астыда тәфсиф булады. Ошо тәфсифтә Amarkets-ны регистрация бүлмәгә үткәзәдегән линк булады. Ошо линк аркылы турыдан-туры үтеп, мәшә бүген күрсәткән мәгълүматларны куллашыгыз мөмкин. Чөнки заман булса, сез белән дә булды ки, инге видеоларда яна күрешәбез.